Every day it's a getting closer, going faster than a roller coaster. Love like yours will surely come my way. Hey, hey, hey. Every day it's a getting faster. Everyone said go ahead and ask her. Love like yours will surely come my way. We hebben Lopke anderhalf jaar geleden gehaald. Het is een Friese stabij, een bruine. Dat is een mooie kleur. Veel zie je zwart. Ja, we wouden gewoon heel graag pups. Daardoor verandert het gedrag een beetje. Lopke die was heel erg speels en puberig. Zelf wou ook graag een nestje, dus toen was het gewoon op zoek naar een reutje. Maar dat dit het nou uiteindelijk weer eens zoeken? Nee, dit is ongelooflijk. Zoveel. We hadden een beetje gekeken en 7 à 8 pups, dat is toch al wel veel voor een stabij. Op een gegeven moment, we hadden zoiets van een paar gokjes. Mijn vriendin die had volgens mij 7, mijn moeder die had 6. En ik was degene die zat op 10. Dat was ook degene die het meeste gegokt had. En ik zit er het dichtst bij, dus ik heb gewonnen. Want hoeveel bent er worden? Het zijn er nu uiteindelijk 15. Of nee, het zijn er 15, het zijn er nu uiteindelijk 14. Er is er toch eentje overleden. Die heeft maagcomplicaties gehad. Heb jij nog een flesje? Er zit er een aan meteen. Deze. Maar dan zit je hier en het gaat maar door en het gaat maar door. Ja. Wat denk je dan op een gegeven moment? Het houdt niet op. Het 9 uur begonnen en half elf 's ochtends waren we klaar. Om een uurtje of 2 hadden we zoiets van, het is wel goed zo. Lopke die had haar 11e pup geworpen. En even naar buiten, even een frisse neus voor die hond en even plassen en poepen. Maar het ging wel liggen en het lag hartstikke rustig. En we hadden zoiets van, het is nu klaar. Ja, toen begon we haar weer hijgen en toen begon ze weer. Wat gaat er gebeuren met de pups? Eigenlijk moeten ze allemaal wel weg, want het huis is te klein. We hebben al 2 honden en een kat. Ik wilde graag eentje houden, maar dat kan niet. Tjibbe, dat is toch wel mijn maatje, dus die mag wel voor mij blijven, maar helaas. Er zijn al een paar pups verzegd. Er gaat eentje naar mijn tante toe, en een paar mensen uit Leeuwarden hoorde ik.